Orang secemper nikah narema pun apa si paringake sareng Allah Subhanahu wa taala mangken tak mikir masalah lakuna tak sedih ka pun apa si ampun lebat kak emas saya pele sareng panjenengan kak dinto telur tapi bodo mangken ajam tapi lakuna orang si tak bahagia nikah tak syukur juga mikire si kalakuna berok kobater kobater lakuna songkan, kobater lakuna sobung obang, kobater ubunnya saya kabater. Padahal belum tentu. Akad dia gelak. Wa ma tadri nafsum madza taksibu gada. Lakuna boten kula nika ngalakoni pon apa sobung seoni. Man amila bima alima allamahu Allahu ma lam ya'lam. Masalah ilmu misalnya. Manabi betul kau nikah mengamalkan kenapa si ampun kau ini Allah insyaallah nikah aparing ilmu si lainna si betul kau nikah kita oni ti sopaja betul kau nikah tambah kan itu kalau bernyokore kenapa si paringake sareng Allah Subhanahu wa taala khairun nas anfa'uhum linnas orang si paling sae ka dinto si paling banyak aparing manfaat ke orang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Sebatan kaula muljaki takmir Masjid Al-Hidayah Tanjung Sarongki jamaah Masjid Al-Hidayah cakanca dari jamaah sajadah fajar alhamdulillah dan kaulah sareng para ajunan sataja wajib kangkui asokor dajanipun Allah Subhanahu wa taala sabab dan kaulah sareng para ajunan sataja laki kaparengan nikmat setalebat banyak iparengi sehat iparengi sempat tor iparengi iman sehingga napeten kaulah sataja laki bisa kaangkui alau mampa ka masjid ka dinto menghambakan diri dajon epon Allah Subhanahu wa taala akuna akibat to separeng sareng Allah Subhanahu wa taala dalam kabagusan senika ampun juga doa ke sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma barik li ummati fi bukurihim ya Allah paringi kaberkatan da umat dapatan kaula dalam pagi kaberkatan kak dinto beni banyak na obang iki tapi siapun para ulama barokah kak dinto ziyadatul khair banyakna kabagusan se lampaaki sareng badan kaula sadaja alhamdulillah tentu kaula kak dinto parengi kesempatan ka angkui ka masjid nika merupakan barokah berkat sebab siapun Kanjeng Nabi alau mampa ka masjid kak dinto sekanan nika bisa ka angkui ngangkat derajat sekacer nika bisa ka angkui ngosot dosa jadi tambah banyak nika tambah banyak derajat patinggi sareng Allah Subhanahu wa taala tambah banyak dosa hapus sareng Allah Subhanahu wa taala sehingga na bodo kanca si agojo
Pun bunyak tu sana berarti sekacir pabunyai angkat. Surah At-Tinti. Alhamdulillah. Sapurana betul kau ni kayak pekak kau ni kan. Mangkata kelak kewasit ni kan songkan. Impian langsung detik ajaran bah mungkin lo. Pola salina apa yang pun tinggal. Wana kola kanja niat ka angkui teti jamaah. Tero mirengakia bebulangan dari kewasit. Tapi pas auba ten kola saya cantik nikah ka angkui ngese. Kingereng tak pun apa. Iki pek akau kerana ko nikah. Alhamdulillah. Para rabu sesami mulja beten kola ka dinta pakon ke masjid ke angkui pun apa cepon Allah Subhanahu wa taala dalam hal ka dinta lewat muadzin nikah supaya beten kola nikah teti orang saya sukses. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Ayo apa jenggapi, ayo bakna dia teti orang saya sukses. Sukses benih pera etunya tapi cukan kong langkong laku manabi beten kaula kak dintung ngadep dajone pun Allah Subhanahu wa taala. Ponapa tante dari orang saya sukses bada situng orang tokoh saya tanya aki, napa tante na orang saya sukses? Tante na orang saya sukses nikah telok ya pun. Ponapa saya telok? Saya pertama manabi ate nikah jember. Hati nikah bahagia. Katipun apa beten kala nikah oleh ate se jember. Beten kala nikah bisa oleh ate se jember mana bi pada sempenan biasanya. Sempenan tapi kak dinto benih masalah tunya. Jadi benih masalah tunya sebab orang nikah punya menganalogkan ate se jember mana bi banyak hartana, banyak emasa, banyak perakna, banyak obenga. Sehingga nak bodoh kancan ni kasi aku je. Menurut penelitian ternyata lalaki nikah saya bisa macam perbabini perak ada dua. Oning pasirah. Yang pertama ingat itu Soekarno, yang nomor dua Hatta. Pisi siap berna mirah kurang. Moni pareng kenika sida dua lalaki kenika empon. Saya pertama marah mak nikah rajina alhamdulillah mun beda boleh masih lagi ada dua jeda Soekarno musuh Hatta. Ini kayak wan kanca penelitian lalaki si bisa macam berbabi ni kabar ada dua Soekarno musuh Hatta. Muni pareng Soekarno musuh Hatta misem langsung. Paringi boleh tambah misem, paringi boleh tambah misem. Nikah manabi pikiran masalah obang malolo. Tapi senyamana jember nikah benih masalah tunya. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kak dinto pernah tanya aki sarang para sahabat. Saamponna ayat tentang masalah emas sarang perak nikah toron. Allah Subhanahu wa taala maimut pasera sebunya masa sebunya perak tapi tak ekuna aki ka angkui pereng kapokusan sempen ka angkui abak natibai ka angkui anang senang tak epakal luar zakat epon tak teti manfaat ke orang lain maka orang ka dinto diancam sanang Allah Subhanahu wa taala. Sehingga sahabat pas atanya Kanjeng Nabi, ponapa sempenan sebagus nikah estona, manabi emas, perak, nikah sempenyak banyak nama teti terekah. Japon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada telok sempenan, benar ya, montro nyempenah. Senika bisa macam berate insyaallah. Saya pertama japon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qalban syakiran. Ate se asokor da ajunan epun Allah Subhanahu wa taala. Manabi peten kala asokor da ajunan epun Allah Subhanahu wa taala insyaallah ate nikah jember. Ate se asokor kak dinto se narema se ponapa paring ngaki sareng Allah Subhanahu wa taala.
tak mikir masalah laku, otaba tak sedih masalah si ampun lebat. Jadi orang si jember nika narema pun apa si paringake sareng Allah Subhanahu wa taala mangken tak mikir masalah lakuna, tak sedih ka pun apa si ampun lebat. Tore kak emas saya pilih sarang panjenengan kak dinto telur tapi bodoh mangken, ajam tapi lakuna. Mangken tapi pada ingat telur, ajam lakuna kianan. Telur tak milih ajam, lakuna kianan. Sabab pada siapa aja lakuna ni ka estona sobung ni. Lakuna ni ka sobung mak bisa sobung. Beda tolesan yang baru. Mangken majar lakuna gratis. Pas datang ada satia majar lakuna gratis. Ampun ada kalau kuna ngimba bunyak kanjana mangken kan gratis mah. Boh, olah hati tolesan apa tepat. Mangken majar lakuna gratis. Kalau kuna datang boleh mangken gratis. Olah tiba tepat mangken majar lakuna gratis. Tapi kalau kuna datang majar boleh. Kalau kuna datang majar boleh. Lakuna se gratis. Sebab lakuna ni ka sobung ki lakuna boleh. Datang boleh majar. Jadi asyukur rajane pun Allah Subhanahu wa taala kak dinto narema pun apa si paringake sareng Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang nikah sedih biasana manabi tak narema pun apa si paringake sareng Allah Subhanahu wa taala. Orang si tak bahagia nikah pertama sedih, si nomor dua nikah kobater. Ini kata masuk panarema nih. Jadi orang nih kasih tak bahagia pertama tak narima pun apa saya pada ngaki sareng Allah Subhanahu wa taala hidup di masa lalu. Mekere si ampun iparengake sareng Allah Subhanahu wa taala pas tak narema dak takdir si ampun itantuake sareng Allah Subhanahu wa taala. Bisa rogi, saya pikir masalah rogina terus beri engkau rogi. Padahal tekak rogi makin laku pakin apa nama? Pakun odi kan, pakun sehat. Padahal panika se omku arha. Sepenting badan kula nika mangken alhamdulillah paringi sehat sareng Allah Subhanahu wa taala, paringi bisa kaangkui alam mampa, bisa kaangkui ngolati. Sehingga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kak dinto aparing contoh manabi badan kula kak dinto ampun pumo kulaku pas kalimat pertama saya diucapkan sarang badan kaula nika pun apa kalimat hamdalah alhamdulillah badan kaula moci Allah Subhanahu wa taala asbab pun apa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ya Allah badan kaula nika moci ajunan si ampun pun apa ring boleh kaudian lastarena maleman nika padana orang mate. Alhamdulillah tetik nyukore pun apa si paringake sareng Allah Subhanahu wa taala. Orang si tak bahagia pertama sedih, mikire si ampun kalampan, tak narema dak pun apa si paringake sareng Allah Subhanahu wa taala. Ben si nomor dua orang si tak bahagia nikah tak syukur juga, mikire si kalakuanna berak kobater lakuna songkan, kobater lakuna sobung obang, kobater ubunnya saya kobater. Padahal belum tentu. Akad dia kelak wa ma tadri nafsum madza taksibu gada. Lakuna puten kula nika ngalakoni pon apa sobung seoning.
Tetiputan kala nikah kinare mas sawas pun apa se paringaki sareng Allah Subhanahu wa taala. Ben manabi dembe pendingaki estona manusia nikah banyak papareng dari ajunan epon Allah Subhanahu wa taala. Cuma kadang si sedih kak dinto manabi se pikir se pontut sareng Allah Subhanahu wa taala. Kina bunten paring sareng Allah Subhanahu wa taala nikmat oleh obang 1 juta. Elang 10.000 se pikir si 10.000. Di mas si 10.000 arapa? Elang pese 10.000. Padahal karena nikah bunya. Nikah manusia bunya kepada nikah. Teti saya pikir kak dinto pun apa saya pontut sareng Allah Subhanahu wa taala. Padahal paparing dari Allah Subhanahu wa taala nikah banyak. Kita masuk misalnya dan kalau nyok sakuni. Paparing dari Allah Subhanahu wa taala nikah banyak. Sebab kenapa? Sebab badan kula nikah ampun iparing nikmat sehat se ampun banyak. Allah Subhanahu wa taala cuken apareng dunya sebanyak. Cuma kadang manusia nikah pas emot pon apa se pontut sareng Allah Subhanahu wa taala. Sangkeun apa sedih. Jadi si pertama qalban syakiron nikah jaban Kanjeng Nabi ate si asokor dajanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi ngereng sokore si ampun iparingake sareng Allah Subhanahu wa taala boten kula mangken. Alhamdulillah mangken boten kula nikah ki paringi sehat, bisa ngolati, bisa kangkui miarsa merengaki nikah bagian dari nikmat saya paringaki sang Allah Subhanahu wa taala. Sekaping 2 japan Kanjeng Nabi sempenan si ongku arga supaya boten kula kak dinto bisa jembar lisanan dzakiron. Lisan sesenantiasa banyak emot nyebut asma'ipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi supaya ate kak dinto bahagia dibantu sareng lisan. Sebab di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala nika mengisyaratkan ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah kalaban emot da ajudan epon Allah maka ate kak dinto bekal tenang. Jadi lisan kak dinto emot da ajudan Allah Subhanahu wa taala sehingga ate juga emot. Di dalam kitab nikah cerbaki kamma selbisai antara lisan saya nyebut epon asma Allah Subhanahu wa taala tapi ate kita emot otaba sobung saya lakoni cepet lagi tak apa lisan tekak na misalnya menyebut asmaipun Allah Subhanahu wa taala ate kita nyampung da ajanipun Allah Subhanahu wa taala nika lebih bagus pantempang lisan na peten kaula nika tak nyebut asmaipun Allah Subhanahu wa taala sareng ate juga tak nyambung. Sebab lisan gak dinto minangka penyambung supaya ate nika bisa emot da ajanipun Allah Subhanahu wa taala. Minimal manabi lisan kak dinto nyebut asma'ipun Allah zikir lisan nika tak ngacaca orang nika. Sebab orang nika mun ngacaca orang nika berarti tak nyebut asma'ipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi manabi misalnya subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Insyaallah apa jauh dari ngacaca orang, apa jauh dari hal-hal setak saya, dari caca-caca saya coba. Tetapi kun lebih bagus lisan nikah, adzikir teka ate belum nyambung dajenipun Allah Subhanahu wa taala, pentempeng membiarkan lisan kak dito ngacaca coba alakoni hal-hal setak saya. Jadi lisanan dzakiran lisan saya mengucapkan hal-hal saya bisa abento boten kala gak dinto emon dajonepun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau gak dinto boten kala insyaallah lebih
bahagia, lebih tenang, ate nikah bisa ebento sareng lisan. Sekaping telo japun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hika dinto zaujatan imra'atan sholihah tu'inuka ala amri dinika, pasangan sebisa apento dalam urusan agama dan imben iprak masalah dunia. Pasangan sebisa apento dalam masalah agama, sebisa keangkui saling membantu dalam masalah agama. Lakinna tak apa jam ipaimu sarang rajina tak apa jam ipaimu sarang merakana. Malah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah adabu rahimallahu imra'an, Allah nikah pekal apareng rahmat dak situng lalaki qama minal laili sejekel malam lastari kepanika bernica ketibi rajina ecekai juga ecekai gue pun apa supaya abajang juga benisi lainna sabab punya joko binina jokai tapi beda lainna jadi qama minal laili jagal malam kakui atahajud aku emod ajanipun Allah Subhanahu wa taala tapi tak mikir abot nasibi rajina nikah jaga juga yang jaga yang di jaga di mun pak kun tak tuli jaga ajapan Kanjeng Nabi pas ngala aing sakuni ketesaki benih pas canteng gitu. Mun pas canteng serang mereka atau okar dijagai sakuni dijaga sayang jagai boleh nikah berarti tak mikir abad natibi tapi juga mikir pasangan odikna supaya sami-sami ngadep dajanipun Allah Subhanahu wa taala supaya sami-sami laku ngadep dajanipun Allah Subhanahu wa taala sami-sami masuk ke surga. Otaba japan Kanjeng Nabi sabalik epon mana birajina seapu muka ada rajina juga aja kairakana mas jaga mas sami juga tak tuli jaga ngala aing sakuni kita saki sehingga sami-sami raka sarang raji kak dinto bisa sami-sami ngadep dajanipun Allah Subhanahu wa taala menghadapkan diri dajanipun Allah Subhanahu wa taala. Nikah cepon Kanjeng Nabi zaujatan sholihah tu'inuka ala amri dinika. Jadi pasangan sebisa keakui abento dalam urusan agama. Sebab pasangan sesoleh solihah kak dinto lakar si arep bagi sareng boten kala sataja. Beni polana ratina, beni polana sokina. Tapi polana bisa kangku sami-sami maimud dalam urusan agama. Insya Allah nikah bekal oleh kecemburan dajanipun Allah Subhanahu wa taala. Ate sejemper nikah. Nikah si pertama tanda sukses. Ate sejemper sinarema siponapa iparingake sareng Allah Subhanahu wa taala. Ponapa siparingake nikah si paling bagus. Tak molati orang yang lebih banyak dalam masalah dunia tapi juga tak mengolati ka selebih maba dalam urusan akhirat. Nikah yang pertama melainpun di dalam kitab Safinah nikah ejarbaaki mun entara kata tangko cak lebur ngolati esena lamarina apa napa sebab bisa dua mulati pas esena lebih fokus dari esena lamarina abali kabungkuna mas larwa kalampina kus fokus apa sesingkok re mabak cuba mana melaki sati ala cinta katoko tak asokor dajanipun Allah Subhanahu wa taala. Otaba nomor 2 ngolati pas esena cobaan pas nikah aca-aca ya cak nasim komik fokus bungkona raja ternyata esena lamarina bak coba kalau pin apa kusan engkok ini keti panikah keti pakun narema kenapa si paling akin sareng Allah Subhanahu wa taala
Tanda sukses nomor 2 ini Kak Dinto, ada growth, ada pertambahan nilai. Ilmu sebenarnya nikah atambah, ketaatan dajenipun Allah Subhanahu wa taala atambah. Dan di antara tanda supaya boten kula nikah bisa tambah, mensyukuri kula syukur, abadi polika syukur dak punapa paringake sareng Allah Subhanahu wa taala. Man amila bima alima allamahullahu ma lam ya'lam. Masalah ilmu misalnya, manabi betul kau nikah mengamalkan punapa ampun kau ningi Allah insyaallah nikah aparing ilmu lainna si betul kau nikah kita oning. Jadi supaya betul kau nikah tambah satu jana nikah itu kalau bernyokore punapa paringake sareng Allah Subhanahu wa taala. Oleh tunya iparingi asokor kangkui bermanfaat ke orang lain. Tapi bodoh kan capas asokor. Kerja nikah. Ustaz, kau lah nikah ampun asokor. Tapi pakun tay tambahi. Asokor apa? Kau lah asokor pun andi bini. Tapi tak pakun tay tambahi bini. Asokor nikah benih pertambahan masalah kuantitas tapi masalah kualitas. Asokor paringi raji alhamdulillah manabi betul kalau asokor insyaallah raji nang kikela teti zaujatan salihah tu'inuka ala amri dinika teti raji sesain siapa dalam urusan agama saya bisa seneng manabi pakon nikah taat nikah lebih berharga seperti pengbunyak rajina pas satu nafas atau karang. Jadi masalah kualitas benih masalah kuantitas. Sebab bagi sareng para ulama manusia nikah telok. Kenapa dalam masalah pertambahan nilai? Pertama Kak Dinto mangkana yaumuhu khairon min amsi. Pasera semangkin Kak Dinto lebih bagus dari bahari. Fahuwa rabih. Orang Kak Dinto termasuk orang se ontong. Jadi se tambah are nikah tambah bagus. Nikah ontong. Bahari bajeng ka masjid makin lebih bajeng polek nikah ontong. Bahari ilmu nabirak situ makin tidak dua nikah ontong. Bahari tak oneng samangkin oneng nikah ontong. Nikah mangkana yaumuhu khairan min amsi fahuwa rabi. Sekaping dua mangkana yaumuhu mithla amsi. Semangkin nikah sami sareng bahari fahuwa khasir. Maka orang Kak Dinto termasuk orang sorogi. Apa mak rogi? Sebab umur rapatan kaulah nikah tambah abid, nikah tambah banyak, napa tambah sakuni. Gimana bitong dari lahir, corak nak tambah banyak umur. Makin umur rasa bitok, lakuna sabitetung. Tapi manabi iolati dari jatana peten kaulah ode etunya. Nikah tambah abid tambah sakuni. Jadi manabi orang nikah sami beari sarang mangken sobong pertumbuhan kualitas ilmu nakun pakun ibadah nakun pakun nikah termasuk orang serogi sebab umur nikah tambah abid tambah sakuni tambah semak kapate tapi pasaran ibadahna tidak meningkat. Jadi nikah rogi. Apa polisi terakhir? Mangkana yaumuhu syarran min amsi. Pada orang tambah abid nikah tambah cuba. Naudzubillah. Fahuwa halik orang Kak Dinto termasuk orang calaka. Sebab tambah abid nikah tambah cuba. Manabi nikah terus berlanjut. Naudzubillah bisa-bisa suul khatimah. Orang menutup akhir hidupnya kalaban tak sayang. Jadi ngereng betul kau nikah ada pertambahan kualitas di dalam odi Kak Dinto. Ilmu atambah, ibadah atambah, sarang selain pun atambah, menunjukkan kualitas bertambah, tambah hari Kak Dinto.
Nika tanda sukses yang kedua, pertambahan kualitas. Sekapeng telok nika dinto bada impact, bada manfaat epon. Sebab kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika ajar baaki, manabi khairun nas anfa'uhum linnas. Orang sepaling saya kak dinto sepaling banyak apareng manfaat ke orang lain. Betul kaula soki misalnya, tapi soki perak dinikmati tibi nika bani orang sesukses. Soki tapi paring ngaki manfaat epon ke orang lain nika sukses. Sebab manabi orang nika banyak hartana tapi menikmati tibi nika banyak lambana nika. Tapi manabi nika banyak obangna, banyak hartana pas kak dinto bisa dimanfaatkan ke orang lain nika tanda dari orang sesukses. Makanya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika apareng petotu tak oleh iri ya buat nakapir ya, tak oleh iri kedua orang. Kenapa si dua orang kak dinto? Rajulun atahullahu malan, orang separenge sareng Allah subhanahu wa ta'ala harta, fayunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Pas orang separenge harta kak dinto japon kanjeng Nabi menginfakkan harta epon siang malam, teti gunaake ka angkui kabagusan, diinfakkan, diwakafkan, apareng orang seputo, apareng orang se mustad'afin, se du'afa. Nika oleh iri, betul kaulah japon kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iri nak katipun apa? Terrojukan akati orang panika terrosoki, tapi sokina nika apareng manfaat ke orang lain. Sekapeng dua, rajulun atahullahul Quran, separengi harang Allah subhanahu wa ta'ala ilmuna, ban ilmuna kak dinto ikuna akicukan siang malam diamalkan, dimanfaatkan, paling akicukan ka orang lain. Jadi panika japon kanjeng Nabi bada manfaat dari harta, dari ilmu, dari kesehatan. Kenapa saya parengake sanang Allah subhanahu wa ta'ala benih perak dinikmati kan kuya abad natibi, tapi juga apareng manfaat ka orang lain. Jadi nikah manabi terus teti orang saya sukses. Saya pertama ada jemper kalaban banyak asokor dak pun apa saya parengake sarang Allah subhanahu wa ta'ala. Sekapeng dua pada pertambahan kualitas, pertambahan nilai, tambah semak dajone pun Allah subhanahu wa ta'ala, tambah banyak ilmuna, tambah selain epon sebisa semak poten kaula dajone pun Allah subhanahu wa ta'ala. Ben sekapeng telah kak dinto bada manfaat se parengake sarang poten kaula dak sahaja manusia. Manabi tak terlok kak dinto bada insyaallah poten kula nikah termasuk dari orang yang sukses. Tapi manabi sobung ngireng poten kula nikah bisa ka angkui kenapa introspeksi. Ate laki misalnya tak sokor, paling sehat, tapi corak nak orang. Sebab kikla orang ni kata sokor biasanya mikir sesobung, makin pada telur mikir ajam celakuna. Orang saya sokor, kenapa saya paling aki sana Allah subhanahu wa ta'ala nikah saya tarima ekuna aki kalaban saya. Karena boleh saya mulia melamuka buatan kaulah sarang para ajunan saja termasuk ke dalam bagian orang-orang saya sukses sebisa kunaki pun apa saya parengake sarang Allah subhanahu wa ta'ala dalam kasayan, dalam kebagusan, tambah are, tambah saya, tambah are, tambah bagus saya kena buatan kaulah laku manabi katup dajanipun Allah subhanahu wa ta'ala menutup hidup kalaban husnul khotimah. Nikah saos sebisa kaulah aturaki sebisa akau nikahin. Kalau orang baik ke kau malam muka pada manfaat epon korang langkung epon yang sapora. Wabillahi taufiq hidayah wa ridwal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.